Este es Kiko, un burro que salió de la pobreza y logró ser rico. Pero cuando más tenía, olvidó de dónde venía. ¿Y sabes qué pasó después? Te lo cuento en segundos. Kiko nació en una granja humilde, donde la vida era dura. El sol quemaba la tierra y el polvo lo cubría todo. Desde pequeño cargaba sacos pesados, arrastraba carretas viejas y escuchaba a otros animales decir con voz resignada: «Los burros son para trabajar, no para soñar». Pero Kiko siempre miraba más allá de las montañas. Soñaba con ver el mar, con conocer ciudades, con tener algo más que lo justo para sobrevivir. Tenía una chispa en los ojos que no se apagaba ni con el cansancio. Con esfuerzo, paciencia y un corazón terco, Kiko un día decidió irse del valle. Caminó durante días enteros, atravesó caminos pedregosos, soportó lluvias y soles abrasadores. Trabajó en todo lo que pudo, cargó mercancías, limpió establos, repartió leña y poco a poco fue reuniendo algunas monedas. Con el tiempo compró una carreta propia, luego otra, contrató ayuda, aprendió sobre comercio, sobre trato con los animales y sobre liderazgo. Cada decisión lo llevó más lejos de aquel valle polvoriento. Kiko, el burro pobre, se convirtió en Kiko, el burro empresario. La vida que antes parecía imposible, ahora era su realidad. Pero algo cambió. Cuanto más éxito tenía, más se alejaba de sus orígenes. Ya no recordaba el frío de las noches sin manta, ni el hambre que dolía en los huesos. Ya no hablaba con los burros del valle. Cuando alguno se acercaba para pedirle consejo o ayuda, él solo decía: «Si yo pude, ustedes también. Dejen de quejarse», y se marchaba con paso arrogante. Se empezó a rodear solo de burros ricos, con trajes costosos, relojes brillantes y palabras sofisticadas. Iban a fiestas lujosas, bebían jugos exóticos y se reían de los que aún vivían en el barro. Kiko ya no se veía a sí mismo como uno más, sino como alguien por encima del resto. Su andar era distinto, altivo, lento, como si el suelo no mereciera sus pezuñas. Usaba ropa fina, hablaba con aire de superioridad y hasta despreciaba el olor a tierra húmeda. Decía cosas como: «La pobreza es una elección», y con eso se cerraba a quienes alguna vez fueron sus compañeros. Ya no recordaba quién lo ayudó en sus primeros pasos, ni el esfuerzo que le costó cada logro. Se había olvidado por completo de que alguna vez fue uno de ellos. Pero la vida es como una rueda que gira. Una crisis inesperada golpeó sus negocios. Una tormenta arrasó sus cargamentos. Los contratos se rompieron. Los bancos cerraron sus puertas. Sus socios ricos desaparecieron, dejándolo solo. De la noche a la mañana, perdió todo: dinero, poder, reputación. No tenía a quién acudir. Sin opciones, con la cabeza baja y el corazón pesado, Kiko regresó al valle que tanto había despreciado, el mismo lugar que había jurado nunca volver a pisar. Al llegar, el silencio fue lo primero que sintió. Los burros del valle lo miraban con sorpresa, algunos con tristeza, otros con enojo. «¿Cómo es posible que un burro tan grande haya olvidado que fue pobre?», susurraban. Kiko no tenía palabras. Se acostó en el barro, con la ropa sucia y los ojos llenos de lágrimas, y en ese instante recordó cada momento difícil que había querido enterrar. Recordó la tierra seca, los días sin comida, las voces que decían que soñar era inútil. Y por primera vez en mucho tiempo, comprendió que la verdadera riqueza no está en las cosas que uno tiene, sino en el corazón que uno guarda. La grandeza no está en cuánto subes, sino en cuánto recuerdas de dónde vienes. El orgullo sin memoria es otra forma de pobreza. Desde entonces, Kiko cambió. Comenzó a ayudar a los burros jóvenes del valle. Les enseñó no solo a trabajar, sino a soñar. No solo a crecer, sino a no olvidar. Compartía sus errores, sus aprendizajes y, sobre todo, su historia. Volvió a ser uno de ellos, con la diferencia de que ahora sabía que el barro no ensucia tanto como la soberbia. ¿Y sabes qué pasó después? Kiko no volvió a ser rico en monedas, pero sí en respeto,
amor y sabiduría. Y cada vez que un burro dudaba de sus sueños, él decía: yo también fui pobre, y ahora entiendo que lo más valioso que tengo es no haberlo olvidado nunca. Si te gustó el vídeo, suscríbete